byenveni pour swiv konferans lapres Labank Santral, en konferans lapres ki fer tou le mwan. E ozordi avek nou i Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, ki pou donn nou bann dernyen devlopman pour sa dernyen kar lannen 2022. À vous. Mersi e bonzour tou manm lapres, manm staff Labank Santral e tou manm piblik ki pe swiv nou bomaten. Ozordi, prensipalman pour nou vin eksplik desizyon ki Board ti pran semenn pase pour polisi moneter pour sa dernyen 3 mwan 2022. So, Mardi, ler Board ti zwenn pour fer sa desizyon e an evalyan tou bann lenformasyon ki ti ganny met devan zot, zot in deside pour kit polisi moneter parey in ete sa bann dernyen letan, e presizeman depi trwazyenm kar 2021, Labank Santral pa'n sanz son polisi moneter. I pe kit son lentere polisi moneter 2%, e son koridor i 0.5 pour deposit ki bann labank komersyal e credit union i depoz Labank Santral toulezour si zot annan sirplis larzan. E si an ka zot bezwen okenn finansman pour zot fer zot tranzaksyon lafen lazournen, zot kapab pran en loan ek Labank Santral e sa i reste 3.5%. La nou pou al lo bann diferan eleman ki Board in konsidere avan in pran sa desizyon. Pour komanse, nou'n get bann realite enternasyonal, e parey nou konnen, sa ki preokip lemonn an se moman se pri komodite e lenflasyon zeneral, e sa i touzour reste eleve. Pour prozeksyon ki'n ganny fer pour Septanm 2022, e sa i reprezante par laliny ble lo nou chart, toulede, sirtou Lanmerik avek Lerop, prozeksyon i montre pour dir lenflasyon pou reste eleve pour sa bann kar ki pe vini e petet en pti rediksyon dan logmantasyon dan pri 2023, e sa si pa ariv okenn levennman mazer ki kapab anmenn bann eleman negativ. So, pour lemoman, se prediksyon i montre nou pour dir lenflasyon enternasyonal i pou reste o, e sa i vedir pour nou, Sesel, se ki nou pou enport sa lenflasyon o. Akoz sa lenflasyon i reste o? Akoz i ankor annan bann debalansman an vi COVID-19, akoz COVID, parey zot konnen, sak fwa i annan en logmantasyon dan serten pei, i tant pour annan bann restriksyon lo mouvman, e sirtou dan Lasin, kot zot in pran en pozisyon zero tolerans e zot tant pour ferm bann aktivite ekonomik. Pri manze e pri karbiran i reste eleve, e sirtou pri karbiran akoz kontinyasyon lager an Ukraine. E bann lezot presyon ki sa lager i anmennen lo lezot pri komodite e osi manze ki ganny tape dan sa prosesis. Si nou al en pti pe pli an detay, sa de konponan mazer, lenerzi avek manze, sa i pou reste tre eleve e lensertitid i la, i kontinyelman la. Pri petrol, li, bann detrwa bann lenfliyans, se ki bann pei ki prodwi sa komodite, zot pa ankor deside pour ogmant plis prodiksyon pour met lo marse, e avek demann pour sa komodite ki pe kontinyelman ogmante akoz krwasans ekonomik mondyal ti'n repran son lekor avek COVID-19 ki ti'n redwir, sa i met presyon lo pri. Me osi i annan sa moderasyon ki montre dan pri petrol lannen prosenn, se akoz bann presyon ki annan dan lemonn ozordi, avek bann labank santral ki pe ogmant to lentere pour ser polisi moneter, i annan prediksyon ki kapab anmenn en krwasans ki redwir e kapab annan resesyon dan de trwa parti lemonn, e sa i kapab anmenn en rediksyon dan demann pour karbiran. So nou kapab war en amelyorasyon si sa i arive. Lo kote pri manze, li i reste eleve, enn, i osi i annan plis demann pour manze ozordi akoz restriksyon pandemik in redwir dan en kantite pei. So dimoun pe demande, i annan leksportasyon sa komodite, me selman nou bezwen pran kont pour dir sa lager Ukraine i pe, avek sa lensertitid ki annan, kan sa lager pou arete, i met presyon lo pri manze, an vi ki Larisi avek Ukraine i de eksportater enportan. E malgre sa lakor ki ti'n ganny sinyen, ki Ukraine i kapab eksport sirtou son bann legren, me i annan difikilte dan sa realite akoz i annan bokou lakonpannyen bato i prefere pa anvoy bato dan sa rezyon pour rezon sekirite pour sa bann bato ek zot lekipaz, e osi bann lakonpannyen ki ti pe aste sa komodite, zot war pour dir kalite legren ki pe aktyelman ganny eksporte, i pa neseserman lo sa nivo kalite zot ekspekte, an vi sa dekalaz letan ki'n pran pour fer sorti sa komodite Ukraine, e osi logmantasyon dan insurance pour bann bato. So ankor sa i azout lo bann presyon pour pri monte, sa ki konsern manze. E avek en lenflasyon ki tre eleve dan en kantite pei, bann labank santral mazer dan lemonn, parey Labank Santral Lanmerik, Lerop, e osi Langleter, pe fer monte lentere, savedir zot pe ser polisi moneter, e sa lo li menm i anmenn krentif ki kou prodiksyon sa bann pei pou ogmante, e sa i kapab ralanti krwasans ekonomik, akoz parey zot konnen, ler lentere i monte, abilite bann dimoun pour depanse i redwir, e abilite bann biznes osi pour fer biznes, akoz kou biznes i ogmante si zot pe pret loan atraver labank. E sa i en kestyon tre enportan, akoz Sesel osi i annan loan ki ganny donnen an deviz, vedir lentere lo sa bann loan, Sesel osi nou'n remarke pour dir i konmans monte. So avek tou sa la, i annan konsern ki avek kondisyon finansyel ki pe vin en pe sere dan bokou pei, akoz bann labank santral pe bezwen fer fas avek lenflasyon ki eleve, i kapab annan en rediksyon dan krwasans mondyal, sirtou dan bann gran pei, parey nou'n dir, Lanmerik, Lerop, Langleter, e Langleter parey zot in tande, bann dernyen semenn, zot annan zot prop problenm bidzeter ki pa pe donn konfidans marse finansyel, e sa i met presyon lo bann endikater finansyel parey lentere. E dan Lenn, ki en pei ki prodwi bann komodite agrikol, i osi i annan krentif lo son abilite pour li kapab prodwi plis pour eksporte lo marse enternasyonal. So avek tou sa la, i annan en bon pe eleman ensertitid, sa ki konsern lemonn e ki mannyer sa bann keksoz prezan i afekte Sesel. Sesel li, ler i vin lo kote bann aktivite ekonomik, parey nou okouran depi lannen pase, avek louvertir pei pour relans aktivite touristik, sekter tourizm in kontinyen fer pli byen, menm si ki dan dezyenm kar lannen nou ti war pour dir lakantite viziter ki'n antre dan pei i ti ogmante, me selman en pti pe mwens an term krwasans vizavi premye kar sa lannen. So dan dezyenm kar, nou'n resevwar 78,632 viziter, e sa ti en krwasans 1.3% konpare avek premye kar lannen. E lamazorite bann touris ki pe antre dan pei i sorti Lerop e osi Lazi. Sa ki konsern reveni, pour sa menm letan, dezyenm kar, nou ti resevwar 216 milyon ero, e sa ti en pti rediksyon 6.9% konpare avek 232 milyon dan premye kar 2022. Me selman ki nou'n remarke pour dir ler nou'n antre dan trwazyenm kar lannen, in annan plis viziter ki'n antre Zilyet avek Out. An Out, i ti annan 29,366 viziter, e an Zilyet ti annan 31,124 viziter. An term reveni, pour mwan Zilyet, nou ti resevwar 87 milyon ero, konpare avek 59 milyon an Zen. Letan nou ti devan board Mardi, nou pa ti ankor fini resevwar tou lenformasyon pour mwan Out. So, sa i pou tonm dan prezantasyon ki nou pou fer an Desanm. Ler nou regard sekter lapes, e prensipalman prodiksyon e leksportasyon ton dan bwat, pour dezyenm kar lannen in pli ba ki dezyenm kar lannen pase, e sa an term prodiksyon par 31%, e an term leksportasyon son valer ti 30% pli ba. E bann rezon pour sa se ki ti annan mwens eksportasyon ki'n sorti pour lannen 2022 konpare avek lannen 2021. Sa enn i an rezon ki in annan en pe prodiksyon ki'n sorti dan faktori Sesel ki'n al dan lezot faktori group Thai Union. E osi levanter an term lakantite ton dan bwat ki ti annan, ki ti'n deza ganny prodwi, ti deza o, savedir pa bezwen ki prodiksyon i sitan o an se moman, an mezir ki sa levanter i ganny servi, laprodiksyon i ganny aziste. Ler nou regard bann lezot lendikater prodiksyon dan lekonomi avek sekter touris ki pli vibran sa lannen, i osi reflekte dan bann lezot keksoz ki ganny prodwi Sesel, e sa sirtou pou fer avek lalkol, labwason an zeneral, prodiksyon delo, prodiksyon manze zannimo, e servi telekominikasyon. Nou'n war pour dir dan toulede fason, si nou get premye kar ek dezyenm kar sa lannen, e osi vizavi lannen pase, nou'n war gran amelyorasyon dan prodiksyon. E sa i reprezant en logmantasyon ansanm avek aktivite touristik ki fer ki lekonomi in agrandi pli meyer lannen 2022 ki lannen pase. Prezan, vi ki Labank Santral son lobzektif prensipal i osi i lenflasyon, parey bokou Labank Santral, i en eleman enportan ki nou kontinyelman swiv. Nou remarke pour dir prediksyon lenflasyon pour trwazyenm kar sa lannen i montre en logmantasyon. Prediksyon ki enkorpor tou lenformasyon ki nou annan ziska Out, apre avek en estimasyon pour mwan Septanm, baze lo lenformasyon ki nou ti annan at the time kot ler nou ti al devan board. Prediksyon se ki trwazyenm kar nou pou annan en lenflasyon apepre 3.3%, konpare avek 2% dan dezyenm kar 2022. E parey zot okouran, lenformasyon ki Lofis Statistik ti fer sorti an Out, lo en pwennvi en an, lenflasyon ti 2.82%, konpare avek 3.52% an Zilyet. Prezan ler nou kas bann diferan konponan sa lenflasyon domestik, nou war pour dir bann keksoz ki pa manze, an Out, i ti ogmant par 3.14% konpare avek Out lannen pase. E sa ti ganny afekte prensipalman sirtou avek logmantasyon dan pri elektrisite. Parey zot konnen, an Zilyet ti annan en logmantasyon ase sibstansyel. Kou transportasyon akoz fuel, e osi restoran e lotel in war en logmantasyon dan zot pri. E lo nou prediksyon pour lenflasyon lo sa konponan basket ki pa manze, nou prediksyon se ki trwazyenm kar i apepre 3.5%. Ler nou regard manze direkteman, ki enkli pwason, akoz i en konponan dan ladyet ki kouran, nou war pour dir pri manze li in kontinyelman ogmante, pa'n redwir, e lenformasyon pour Out i montre ki pri lezot manze ki pa pwason in ogmant par 1%, e sa in ganny afekte par pri delwil e bann komodite ki annan labaz lagres ki'n mont par 19%, e pri dipen, sereyal ki'n ogmant par 6.8%. So, baze lo sa bann diferan mouvman e lenformasyon ki nou ti annan, nou'n fer en lestimasyon pour dir sa trwazyenm kar, pri manze ki pou enkli pwason ladan pou apepre 1.4%. Bann lezot lendikater finansyel i montre nou pour dir to lesanz, an zeneral, nou'n war ki nou roupi vizavi bann lamonnen mazer in vin pli bon marse. Me ki nou'n war depi komansman lannen ziska dan bann Zilyet, nou'n war pour dir nou lamonnen in apresye. Me an Out, nou'n war ki i annan en pti depresyasyon. So, pour sa trwazyenm kar, an mwayenn, 1 dolar 14 roupi 13, e 1 ero 14 roupi 42. E sa, konpare avek dezyenm kar lannen, i montre en apresyasyon lo dolar apepre 0.42%, e konpare ek ero i 4.57%. E parey zot okouran pour dir ero avek dolar lo marse enternasyonal ti preske enn pour enn, sirtou Lerop, bann problenm finansyel ki annan. Ler nou regard lentere, sirtou lentere a kour term, e la nou koz lentere lo bann det gouvernman, sirtou Treasury Bills. Dan bann dernyen mwan nou konmans war en logmantasyon dan lentere ki gouvernman pe peye lo Treasury Bills, e sa i an vi ki gouvernman in ogmant en pti pe lakantite Treasury Bills ki i met lo marse, pour li kapab fer sir pour son balans larzan ki i annan pour li sirtou pey lentere lo bann det i adekwa. E ler nou regard bann lentere lo kote labank komersyal, an Out, savings, to lentere lo savings account ti apepre 1.5%, e sa i preske menm parey an Zilyet. Tandis ki lo loan, nou'n war en pti logmantasyon, sorti 9.04% an Zilyet pour ariv 9.09% an Out. Tandis ki bann dimoun ki annan fixed term deposit, zot ti pou'n war pour dir i annan en rediksyon lo lentere zeneral, sorti 2.11% pour vin 2.08%. E sa i toutafe an liny avek sa polisi monneter relax an se moman. Ler nou regard lakantite loan ki sistenm pe donnen, nou'n war pour dir i annan en logmantasyon sa lannen konpare avek lannen pase. So, dernyen lenformasyon ki nou annan pour Out, i montre ki loan ki'n al kot sekter prive dan son totalite, si ti loan roupi oubyen loan an forex, in ogmant par 3% konpare ek Out lannen pase. Si nou regard loan ki'n ganny donnen selman an roupi, in ogmant par 10%. Loan selman an deviz etranze, li, in tonm par 17%. E sa i vin akoz apresyasyon roupi, savedir valer loan an forex i redwir, me nou'n osi remarke pour dir i annan en rediksyon. Si nou kalkil sa loan an dolar, lakantite dolar ki'n ganny donnen an loan in aktyelman redwir. Total loan ki'n al dan lekonomi an antye, sekter prive, gouvernman oubyen parastatal, in ogmant par 0.5%. Ler nou regard lakantite larzan zeneral ki annan dan lekonomi, li in ogmant par, si nou get zis roupi, in ogmant par 4.9%, e ladan pli gran logmantasyon in vin lo current account par 8.4%, e savings deposit 6.8%. E si nou azout bann deposit forex, e la i pour forex ki pour bann lakonpannyen oubyen endividi Seselwa, sa in ogmant par 0.7%. Ler nou regard bann distribisyon sa kredi ki sistenm pe donnen, an se moman se loan pour lakaz ki annan pli gran konponan, preske 18%, e sa i lenformasyon ziska Out sa lannen, swivi par sekter touris ki preske 16%, e dan trwazyenm plas se bann endividi ek lakour par 15%. Zot a note pour dir an Zen, tourism ki ti annan pli gro kantite, 17.7%. So, ler nou met tou keksoz ansanm pour fer sa evalyasyon e pran en desizyon, bann konponan kle ki Labank Santral in met lanfaz lo la, se bann aksyon ki bann labank santral mazer dan lemonn pe fer, e sa se polisi monneter ki pe vin pli sere, sirtou Lanmerik, Lerop e Langleter. E akoz sa, bann prozeksyon ki pou annan, i kapab annan resesyon, sirtou dan Lerop, akoz bann distribisyon pou fer avek gaz ki pe vini la dan moman liver, ki pou afekte bann lakour, akoz pri sa komodite pou monte, vedir lakantite larzan ki pou annan dan zot lanmen i redwir, e a osi afekte bann biznes, sirtou si zot bezwen sa komodite pou fer prodiksyon. E Lanmerik e Lasin osi, i annan lekspektasyon ki zot lekonomi pou ralanti. Lo kote domestik, nou'n pran konsyans pri an zeneral ki reste eleve e kapab ogmante si pri aletranze i reste eleve e kontinyelman ogmante, e sa lensertitid ki annan avek sa bann diferan realite ki annan dan lemonn. Me nou'n osi pran kont pour dir sekter tourizm i ase for an se moman, ki pe siport sa krwasans ekonomik ki nou pe war ki pozitiv, e osi pe anmenn soutyen pour prodiksyon dan lezot keksoz, byen servis. Nou pran kont pour dir marse deviz i osi for akoz sekter tourizm pe anmenn pli bokou reveni, e ki sa in anmennen an term devlopman pour nou to lesanz. Nou'n osi pran kont demann gouvernman, sirtou pour li pran det dan marse domestik. E nou'n osi pran kont pour dir avek sa krwasans ekonomik solid, i annan logmantasyon dan loan, sirtou loan roupi, avek sa 10% logmantasyon ki nou'n war an Out. So, prenan kont tou sa bann keksoz, i annan bann eleman ki pozitiv, me i osi annan bann eleman ki anmenn en pe traka, sanmenm sa ki Board in deside gard son polisi monneter parey, akoz i pran konsyans pour dir malgre i annan posibilite ki lenflasyon i mont en pti pe plis dan bann mwan ki pe vini, konpare avek bann mwan resan, malgre ki i annan pozitivite dan krwasans ekonomik Sesel an se moman, akoz touris pe fer byen, me sa krwasans ekonomik i pa neseserman etale dan tou kwen aktivite ekonomik dan pei. So nou pran kont sirtou bann biznes ki pli pti, nou'n pran kont sa, e sanmenm ki Board in santi li konfortab pour gard son polisi monneter parey. Me i pa vedir ki si i annan keksoz ki kapab vin afekte nou e anmenn enstabilite, ki Board pa pou rekonsider son pozisyon e fer sir pour dir polisi ki an plas a tou moman i anmenn stabilite ekonomik. So sa i lo desizyon ki Board in pran. La mon pou donn zot zis en pti mizazour lo bann dernyen devlopman marse deviz, akoz i en konponan enportan pour nou. So pour sa bann dernyen semenn, nou war pour dir toulede demann e reveni ki pe antre dan marse deviz i pli o ki lannen pase. E si nou donn zot bann lenformasyon, lakantite deviz ki'n ganny vann dan sistenm pour Out ti 71 milyon dolar, e lakantite ki ti ganny vann ti 93 milyon. Pour mwan Septanm ziska le 29, sistenm in aste 71 milyon e in vann 77 milyon. Savedir mwan Septanm i en lot mwan depi Me kot nou pe war deviz pe aktyelman sorti dan nou lekonomi, akoz i annan plis ki pe ganny aste. So depi Zanvye ziska le 29 Septanm, pei in perdi 10 milyon dolar an mwayenn, konpare avek lannen pase ler nou ti kapab retenir 9.4 milyon. Me selman nou bezwen fer sir pour dir nou met sa bann realite ki nou pe war sa lannen an perspektiv, parey zot okouran avek sa lenflasyon, ki pri komodite aletranze i o, i pli o sa lannen ki i ete lannen pase. Savedir nou kapab aste menm kantite komodite, me son pri i pli ser, vedir nou pe servi plis deviz pour nou kapab anmenn menm kantite keksoz dan pei. E sanmenm sa ki nou toultan bezwen pe balans keksoz pour dir si keksoz pe vin pli ser e nou bezwen sa bann keksoz, vedir pei bezwen prodwi plis pour li pa perdi sa bon performans sirtou avek sekter touris an se moman. Ler nou regard pert ki nou ti fer an Out, pei ti perdi 22 milyon dolar, e la Septanm, depi le 1er ziska le 29, nou'n perdi 5.2 milyon dolar. E pour konpar li avek lannen pase, lakantite larzan ki'n ganny vann dan sistenm i apepre 23.6%, e lakantite demann i apepre 16% pli o ki 2021. Ler nou regard sa senk sekter ki kontribye dan bann tranzaksyon dan marse deviz, si nou get demann, sekter komers i pli gran sekter, 22% pour sa mwan Septanm, swivi par lenportasyon fuel avek 15%. E dan trwazyenm plas i telekominikasyon avek 7%. Si nou al get bann sekter ki pe vann forex, se tourism i dan premye plas avek 38% tranzaksyon, swivi par lapes, 4%, e bann ship chandler i dan trwazyenm plas avek 3%. So, nou kapab war pour dir tourism pe anmenn lamazorite deviz, e nou pe servi sa deviz pour nou aste komodite esansyel ki reprezant par sekter komers e pour nou enport karbiran. Marse deviz i reste plizoumwen stab, avek en to lesanz ki'n apresye depi Zanvye ziska Zilyet, e parey nou'n dir, depi Out, nou'n konmans war en pti depresyasyon, e sa pe reprezant sa kantite deviz ki pe kit pei, ki pe antre. E si nou get sa bout sa chart ki ble, zot ava war depi Out nou'n tonm par anba laliny zero, vedir pei pe perdi deviz. E sa, i sa konponan ki kapab montre, donn nou lendikasyon ki lefe sa pou annan lo nou to lesanz, si nou pa ganny plis deviz ki nou pe depanse. An term to li menm, lenformasyon Vandredi, 1 dolar ti 14 roupi 40 e 1 ero ti 14 roupi 18. E parey zot a obzerve, to lesanz in plizoumwen stab, e parey nou dir, an Out la, nou'n konmans war en pti presyon, me nou swiv sa, nou kontinyelman swiv sa de pre. E ler nou regard bann aktivite, nou war pour dir aktivite lo toulede kote, lakantite ki'n ganny vann e ganny demande in reste plizoumwen o sa bann dernyen semenn, an Out e osi la an Septanm. Parey nou dir, pri aletranze, me osi parey ti ganny dir dan dernyen press conference, an vi ki lafen lannen pe vini, sirtou sekter komers i konmans pey bann komodite pour lafet lafen lannen. Pozisyon rezerv, pozisyon Zedi pase, total nou ti annan nou 640 milyon dolar, avek en abilite 489 milyon ki kapab ganny servi. So, sa i lafen mon prezantasyon. Mon pran zot kestyon. Mersi, Gouverner. Zis pour eksplik manm piblik en pti pe, nou vwar pour dir Lerop, bann pei Lerop i kapab annan resesyon, nou war lenflasyon, e i annan en gran sans ki petet bann touris ki abitye vin Sesel i redwir akoz sitiasyon zot pei. E nou, si i arive kot nou war nou pe depans plis deviz etranzer ki pe antre dan pei, ki sa i kapab vedir pour Sesel an term lekonomi? OK. Si sa stress, sirtou dan kontinan Lerop, i vin ase prononse e ki afekte abilite bann dimoun, akoz zot bezwen reaziste zot depans, definitivman, nou annan konsern lo abilite sa bann dimoun pour zot pran en vakans. Akoz ler zot fer zot desizyon, parey nou'n toultan dir, depi letan COVID-19, en vakans pa pou neseserman en priyorite pour zot. Vedir nou pou kapab war en rediksyon dan lakantite touris ki antre Sesel, vedir reveni pour pei tonbe, aktivite ekonomik i redwir, nou konnen lanplwa sirtou dan sekter touris e bann lezot biznes ki asosye avek aktivite touris, i redwir. E vi en rediksyon dan reveni, si nou depans i reste parey, i kapab met presyon lo to lesanz, akoz i pou annan plis deviz ki pou sorti, ki pe antre, e Labank Santral osi pou bezwen regard sa sitiasyon e regarde si pou bezwen soutenir marse deviz pour kapab kit bann aktivite oubyen bann komodite ki nou bezwen kontinyelman antre dan pei, sirtou parey nou ti fer 2020. So, i annan son presyon ki vini, e sanmenm sa ki dan tou lekonomi, nou bezwen swiv bann keksoz ki pe arive. E nou Sesel, nou bezwen swiv bann keksoz ki pe arive aletranze. E regarde ki bann keksoz ki nou bezwen fer, pa zis lotorite, me konman biznes e endividi. E parey nou ti fer, nou ti dir lannen pase, ler sekter touris ti pe repran. E pour nou endividi, ler keksoz i pozitiv, nou bezwen fer sir toultan nou met en keksoz de kote ki ed nou dan letan kot ler keksoz i vin en pti pe negativ. Akoz ozordi dan lemonn, konpare ek avan COVID, Lensertitid i enkrwayab. Ozordi ou kapab tann en keksoz, demen ou tann en lot keksoz. Parey si nou pe swiv sa ki pe arive Langleter, i pour bann Angle i difisil. I vreman difisil. So ozordi ou pou al demann en Angle eski i pou pran en vakans, i pa en keksoz ki lo son lespri, akoz i pe mazin lezot keksoz. So i enportan pour nou konman en pei ki depan lo lemonn eksteryer pour nou sirviv, akoz nou depan lo lemonn eksteryer pour nou ganny reveni, e nou depan lo lemonn eksteryer pour nou ganny komodite. So lo toulede kote nou depan lo lemonn eksteryer. So i enportan pour nou swiv ki pe pase e aziste ler bann keksoz ki pe vini ki grav pour lemonn, e nou fer sir pour dir nou lekonomi i reste toultan rezilyan, akoz nou pou bezwen annan resours dan bann moman kot i difisil. So nou bezwen reste toultan avangard nou bann keksoz ki pe pase aletranze. Tou dernyerman nou'n tande ki ti annan en antite lokal ki'n pran en loan 27 milyon dolar, mon krwar, avek Labank Komersyal isi Sesel. Eski sa petet in zwe en rol pour fer ki demann pour foreign exchange in surpass sa ki pe antre, supply? OK. Wi, an Out, dan nou dernyen press conference nou ti fer an Out, nou ti dir pour dir an Out ti annan, e parey zot in war, 93 milyon. I enn bann pli o ki nou'n war sa lannen. Wi, anmezir ki aktivite ekonomik i ganny fer, e nou bezwen mazinen pour dir dan nou konteks lokal, pa tou loan dan sekter prive ki ganny pran zis dan nou sistenm banker, akoz sirtou si sa kantite larzan ki pe ganny rode, nou sistenm banker napa sa kapasite, i annan bann lakonpannyen ki pret larzan aletranze. E pour sa lakonpannyen, i osi, i tonm parey en nenport dimoun ki al aste. So, sanmenm sa ki mon dir, pour dir si nou pe dir nou pe devlope, akoz devlopman i anmenn son prop demann. So, si nou pe devlope, nou bezwen pe fer sir pour dir toultan i annan ase deviz ki pei pe kapab zenere pour zwenn sa bann demann ki pe vini. Akoz i annan en sekter dan pei ozordi ki gouvernman pe met en kantite lanfaz lo la, se telekominikasyon e teknolozi. E sa de eleman i aktyelman, sirtou si ou pe fer lenfrastriktir, i vreman ser. I annan bann platform ozordi, ou pe koz 10, 15 milyon dolar pour, si ou le met sa konman en sistenm, e Labank Santral an se moman i dan prosesis pour li upgrade son bann platform peyman ki siport sistenm finansyel, ou war pour dir sa bann sistenm i ekstrememan ser. So, si nou pe bouz dan en direksyon kot ozordi nou pe dir teknolozi, lekonomi pe bezwen prodwi otan deviz pour kapab ed bann sekter pour zot kapab entrodwir nouvo teknolozi si nou pe al dan sa direksyon. So, i enportan par ler nou pou war bann serten presyon ki vini, an plis ki aleksteryer, be nou nivo domestik, ler pou annan sanzman ekonomik, pou annan bann presyon par ler ki pou vini, ki pou antre dan marse deviz etranze, e nou pou war pour dir pou annan en reaksyon. Nou'n vwar en gran disparite ant premye sekter ki anmenn plis larzan, tourism, over 30%, avek dezyenm sekter ki fisheries, 4%. E eski Labank Santral i satisfe avek zefor pour diversifye lekonomi, pour nou pa depan lo tourism, akoz nou'n vwar ki arive? Mon krwar depi ler pandemi in vini, i en kestyon ki toultan nou demann nou lekor pour dir Sesel, ziska ozordi ankor depan lo tourism pour son sours reveni prensipal. E gouvernman pe regard dan bann lezot sekter ki kapab anmenn resours deviz etranze. Selman parey nou'n osi dir dan lepase, pour dir i pou pran en pe letan avan sa bann sekter devlope e vreman anmenn en rannman. Sekter touris dan kour a mwayen term pou reste sa sekter ki pou anmenn reveni plis dan pei, ziska ler sa bann lezot i devlope. So, sanmenm sa ki nou tou nou bezwen veye ki pe arive dan lemonn e ki mannyer sa sekter touris i ganny afekte. E ki mannyer nou met bann polisi, bann kontrol an plas pour ede ki nou pa ganny afekte en kantite si sa sekter i ganny tape de fason ase negativ e for. COVID in montre nou ki mannyer sa sekter i kapab zis tonbe di zour o lannmen. E la nou pe antre dan en lot realite ki krwasans ekonomik mondyal pe al ganny afekte. So nou bezwen konnen, nou bezwen prozekte pour dir si i annan en ralantisman krwasans ekonomik oubyen en resesyon dan serten parti lemonn, nou bezwen konnen par konbyen sa lenpak negativ pou vin lo nou e par konbyen nou pou perdi larzan sorti dan sa sekter. E lezot sekter osi ki pe deza anmenn reveni pour Sesel. Akoz nou bezwen balans tou keksoz, nou bezwen konman en pei et konpetitiv. E si nou destinasyon osi vin pli ser, nou pe ganny afekte. Touris i marsande li, si i pe vwayaze. So tousala nou bezwen asize fer sir pour dir tou nou bann endikater ekonomik i alinyen e i donn nou en rannman, malgre ki lemonn i dan difikilte. So an se moman la, avek lenflasyon ki annan dan lemonn, bann labank santral ki pe ser polisi moneter, i definitivman i afekte abilite dimoun pour depanse, e bann lezot realite avek lager ki annan Ukraine, i azout ankor lo la, e nou bezwen mazinen osi pour dir pandemi COVID-19 ankor ale li. I ankor la. So ki mannyer sa osi i afekte lekonomi mondyal e finalman defoule ki annan lo lekonomi Sesel. Akoz enn bann lekonomi mazer dan lemonn, Lasin, i kapab annan en dimoun ki ganny COVID-19 dan en lavil, lavil antye i fermen. E lemonn ozordi i depan lo Lasin pour en kantite keksoz. So ler Lasin i shut down, en kantite lezot landrwa dan lemonn i shut down. Akoz ou pa pe resevwar sa konponan ki ou bezwen dan prodiksyon. So sanmenm sa, nou osi nou ganny afekte. I kapab annan lekipman ki nou osi nou pe espere pour nou fer nou aktivite ekonomik. I annan dele letan prezan, i annan landrwa i dir ou 1 an, 9 mwan, in kapab met en order, i pa ankor gannyen, vedir ou aktivite i ganny afekte. So tousala nou bezwen pran kont konman en pei, apre konman endividi e biznes, ki mannyer nou aziste nou lekor. Gouverner, mon'n tann ou enn de fwa ou'n nonm perdi larzan, ou'n mansyonn 5.2 milyon dolar. Petet, eski pei i fer bann aktivite pour reganny sa larzan, me konman i marse? Nou zis perdi, si ou kapab eksplik nou en pti pe? Wi, sa mo perdi pa vedir en keksoz mal li. I zis ki nou pe dir lakantite ki pe antre, ki pe ganny vann, i pli mwens ki nou pe aste. Vedir i annan plis larzan ki pe sorti dan pei. Be nou ki nou pe dir, ler nou pe dir sa realite, pli ki nou war letan i ale, pei pe fer sorti plis, vedir sa rezerv ki pei i annan, i pe redwir li a longer ditan. So nou bezwen, sanmenm sa nou bezwen regarde pour dir, be kwa ki nou kapab fer an plis pour nou ganny plis, ki kapab balanse avek sa kantite ki pe sorti. Akoz an se moman la, kantite deviz ki pe sorti dan pei, i prensipalman akoz pri komodite i sitan o. Savedir ou kapab pe anmenn menm kantite komodite, ou kapab pe anmenn tou le mwan, ou pe enport 10 boutey delwil, me selman tou le mwan sa 10 boutey delwil pe vin pli ser. So lakantite deviz ki ou pe al demande labank i ogmante, me selman ou pe ganny menm kantite deviz, akoz lakantite touris pe antre dan pei an mwayenn preske parey, malgre sa lannen nou'n war in ogmante. So sa krentif ki nou annan pour dir si plis i sorti, vedir pou annan presyon dan to lesanz, e li osi pou anmenn son prop lenflasyon. Akoz si to lesanz i vin pli ser, vedir sa komodite ki vini, i deza ser, ou azout en to lesanz ki pe vin pli ser, sa komodite ler i ariv lo shelf i vin pli ser. So sa bann konsekans ki annan si sa presyon i kontinyen parey sa bann dernyen mwan. Ebyen, se la osi ki nou ariv alafen nou konferans lapres. Nou a dir mersi Manmzel Abel, e mon a retourn ou avek lantenn Hermitage.